Фӕстаг азты хицаудзинады ӕмӕ хиуынаффӕйады органты кусджытӕ дзӕвгар фӕӕрыгондӕр сты. Уый та куыд? Къорд азы размӕ Владимир Путин фехъусын кодта йӕ хъуыды, цӕмӕй паддзахадон органтӕм фылдӕр кусынмӕ исой фӕсивӕды. Сӕрмагонд структурӕтӕ саразой кадрты резерв ӕмӕ ног фӕлтӕр ахуыр кӕной сӕ бӕрнон куысты фӕлтӕрддзинадыл. Дыууӕ минӕм азы та уӕды нӕ бӕстӕйы президент Дмитрий Медведев сарӕзта Уӕрӕсейы разамынддӕттӕг кадрты резерв, уыд дзы 100 адӕймаджы. Уыцы куыст цӕуы ныр дӕр. Хорз у ӕви нӕ, ууыл абон ныхас кӕндзыстӕм не студийы. Фӕлӕ ма бафиппайдзынӕн иу хъуыддаг. Хицауады структурӕтӕ куыд ӕрыгондӕр кӕнынц, афтӕ фӕсивӕдӕй арӕхдӕр хъуысы Мӕн хицауӕй кусын фӕнды. Цымӕ ахӕм хъуыды афтӕ парахат цӕмӕн у? Алыхуызон къабӕзты кусӕджы мыздыл фӕцӕрын зын у ӕви кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ? Кӕд, мыййаг, ӕхсӕнады цавӕрдӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕрцӕуынц ахӕм хъуыддӕгтӕм ӕмӕ хатдзӕгтӕм ӕрыгӕттӕ? Цӕмӕн тырнынц ӕрыгӕттӕ хицауады бынаты сбадыныл? Цы пайда у? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕн мӕ фӕндид дзуапп базонын. Уыимӕ, куыд хистӕртӕй, афтӕ кӕстӕртӕн сӕхицӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у эфиры рӕстӕг комкоммӕ телефоны номырӕй ӕрбадзурын 72 дыууын аст 86. Кӕнӕ та нӕ телекомпани Инстаграммы сыфы абоны темӕйы бын уӕ хъуыдытӕ ныффыссын. Не студийы уазджытӕ та абон сты хистӕрты номӕй Цӕгӕраты Руслан, кӕстӕрты номӕй Габысты Батрадз. Алы боны гас нӕм цӕут. Темӕ фехъуыстат, фылдӕр ӕрыгӕтты кой кӕндзыстӕм, ӕмӕ уӕм ӕртӕккӕ чи кӕсы, уыдонӕн дӕр гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Кӕд Йӕ кармӕ гӕсгӕ, йӕ азтӕм гӕсгӕ Руслан нырма карджын адӕймаг нӕма у, уӕддӕр Батрадзӕй хистӕр ӕмӕ ды дӕр бӕрнон структурӕты кусӕг. Ды дӕр ӕрыгон фӕлтӕры минӕвар, гыццыл хицаугонд, нӕ? Ӕмӕ уын мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕн ныхас кӕнын. Фӕлӕ уал мӕ фыццаг фарста уыдзӕн кӕстӕртӕм, уымӕн ӕмӕ абоны темӕ у ӕрыгӕтты номӕй мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды. Батрадз, схъӕрӕй кӕндзынӕн ды дӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнг. Дӕн. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дӕхи цӕттӕ кӕныс бӕрнон куыстмӕ. Фӕнды дӕ сахуыр кӕнын, райсын фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дарддӕр кусын паддзахадон кӕнӕ муниципалон структурӕты. Раст дӕн? Ӕргомдӕг зӕгъӕд, узӕр салдат уый инӕлар, инӕлар кӕй нӕ фӕнды, уый. Фӕлӕ ныртӕккӕ афтӕ у ӕмӕ бирӕ фӕсивӕд фӕнды сӕ кусын, фӕнды сӕ сӕхиуыл архайын. Йӕ фӕсивӕдон парламент дӕр ис бирӕ, бирӕ хуымӕтӕг ӕргом лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхиуыл архайынц, фӕлӕ уырдӕм дӕр уый тыххӕй бацыдысты ӕмӕ сӕ равдисой, сӕ хъарутӕ равдисой, адӕм сӕ базоной. Фӕлӕ ис бынӕттӕ кӕм сты, хорз бынӕттӕ мӕ фӕсивӕд бацӕудзынӕн, зӕгъгӕ, уыцы бынатмӕ, уыдон та сты ахст. Бадынц дзы уже Ӕз бацӕудзынӕн, уый цы зӕгъынмӕ хъавыс? Уыцы бынатмӕ ӕз мӕ хъару Кусын дӕ кӕм фӕнды, уым ома? Бафӕлварин мӕхи уым, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы бынӕтты уже уыцы чи дзы бады, уый фондзмӕ 30 азы бадынц мӕ нӕ цӕуынц. Фӕсивӕд та уыдонмӕ кӕсгӕйӕ ӕгуыстӕй бадынц мӕ сӕ Уый хъару ӕрмӕстдӕр майданы иу фарс у, нӕ куыд фӕзӕгъынц, уый. Мӕн дӕ цы бафӕрсын фӕнды? Ныр ӕрыгӕттӕй арӕхӕй-арӕхдӕр хъусӕм ныхас, мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды, нӕ? Ома, скъоламӕ нӕ цӕуын, цавӕрдӕр организацимӕ кӕнӕ куыстуатмӕ, уӕлдайдӕр тобӕ-тобӕ заводмӕ бацӕуыны бӕсты. Маршруткӕйыл кусын дӕр сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц, бирӕтӕ, се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ алчидӕр тырны хицауы бандоныл ӕрбадынмӕ. Ды фӕсивӕдон парламенты ӕмӕ де мгӕрттимӕ дӕ хуызӕн зондыл хӕст чи у, уыдонимӕ куы сӕмбӕлут, уӕд дӕм куыд кӕсы, се ппӕт дӕр аккаг сты? Се ппӕт дӕр афтӕ сыл гас никуы ахъуыды кодта, бирӕ ис. Хорз лӕппутӕ сты, хорз чызджытӕ сты. Сӕхи хорз разамонӕгӕй чи равдисид ахӕмтӕ, нӕ? Ис, ахӕм чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Фӕдзурӕм, арӕх фӕдзурӕм, ӕрды кӕм кусис, зӕгъгӕ, кӕм дӕм дӕ фӕндид, цы бынатмӕ бацӕуис, фӕлӕ сдзур, та йын ныхас ӕм рацӕуы, нӕй, фӕхӕцӕг мыл нӕй, зонд мыл нӕй. Ома уыцы иннӕ ранмӕ куы арвитод, уыцы ома уым мӕхи нӕ бафӕлварин. Иннӕ ранмӕ та фӕндаг ын нӕй. Сӕйраг аххосаг ӕмӕ хъуыды та уый у, ӕмӕ мыл фӕхӕцӕг нӕй. Фӕхӕцӕг дӕр Раст нӕ бамбӕрстон? Нӕ уымӕй дӕр кӕд и. Руслан, ды хистӕр, Батрадзимӕ абаргӕйӕ, ӕрзилыс дӕ куысты фӕдыл алыхуызон организацитыл, бӕрӕг сын кӕнут сӕ куыст. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныртӕккӕ фӕсивӕдӕй бӕрнон бынӕтты чи рбадти, уыдон иууылдӕр аккаг сты, сӕ бынӕтты сты? Ӕви уыцы бынаты ӕндӕр чидӕр хуыздӕр сарӕхсид? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр сӕ бынӕттӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ ис, хуыздӕр чи бакусдзӕн, уый хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ бирӕ. Ӕр фӕсивӕдӕй куы зӕгъай, мӕнӕ хицауӕй йӕ фӕнды кусын, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст нӕу, уый тыххӕй мӕ фӕсивӕды, ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕд се ппӕты дӕр сӕ фылдӕры фӕнды кусын. Мӕ сӕ фӕнды кусын, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ хицауӕдтӕмӕ ӕндӕр ницӕмӕ кӕсы. Фӕнды йӕ кусын афтӕ, ӕмӕ йӕ бакуыст ӕмӕ йӕ бӕркад кӕрӕдзимӕ абаргӕйӕ рӕсугъд куыд уой. Йӕ зӕрдӕ куыд райа. Йӕ зӕрдӕ куыд райа, йӕ хӕдзармӕ дыууӕ сомы цӕмӕй ма ӕрбахӕсса, фӕлӕ куыд ӕмбӕл, афтӕ бакуса. Мӕнӕ мӕ бакуыст куыд у, хъуамӕ мӕ мызд дӕр, мӕ бӕркад дӕр афтӕ уа. Мӕ фылдӕр уыцы куыст агурынц. Афтӕ нӕ зӕгъынц, мӕнӕ хицауӕй кусон, ӕндӕр дзы мӕнӕ хицауы бынат Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм цавӕр? Афтӕ зӕгъыс, ома сӕ капек куыд кусой, ахӕм куыст агурынц. Сӕ капек нӕ дзӕбӕх куыд кусой, ӕхца фаг куыд кӕна, дыууӕ капеччы ма бакус, фӕлӕ де хца хъуамӕ дӕ царды фаг кӕна. Ома уыдон цавӕр куыстытӕ сты? Цыфӕнды куыст дӕр. Ома ма дзы иу цалдӕр зӕгъ. Махӕн нӕ фӕсивӕд иу куыстӕй дӕр нӕ тӕрсынц. Ӕз мӕнӕ бирӕ фӕсивӕд зон, мӕнӕ тӕрсынц. Ӕр министр тӕккӕ исы 22 000 сомы. Уымӕй гыццыл фылдӕр. Ӕр министр уыйбӕрц исы. Мӕ махмӕ ӕртӕккӕ ахӕм куыстытӕ ис, мӕнӕ ӕнӕуи сӕхӕдӕг чи кусынц йӕхиуыл, амалхъом адӕм, уыдон бирӕтӕ уымӕй фылдӕр кусынц. Мӕнӕ абон республикӕйы сӕрдаримӕ ӕмбырд уыди, уым ныхас кодтам, афтӕ зӕгъы, ӕз дам раздӕр бирӕ амондджын уыдтӕн мӕхимӕ гӕсгӕ, мӕнӕ мӕхӕдӕг мӕхиуыл куы куыстон, ӕмӕ чидӕриддӕр уыцы куыстмӕ цӕуы хицауады куыстмӕ, уый зын куыст у. Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу фарсӕй кӕсы, мӕнӕ уым бадынц ӕмӕ министр у, ӕмӕ йын бирӕ хцайы, уый дӕр зын куыст у. Ӕмӕ ууыл дӕр цӕмӕй кусай, уым дӕр бирӕ дзы зонындзинӕдтӕ хъӕуы, бирӕ цыдӕртӕ хъуамӕ зонай, сахуыр кӕнай. Ӕмӕ Фӕлӕ уӕддӕр уыцы куыстӕй ничи зӕгъы. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, нӕ, ӕз бирӕты зонын ацыдысты. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы дзӕбӕх лӕппу хицауады куыста ӕмӕ хицауадӕн йӕ сӕрдар чи уымӕн уыди йе ххуысгӕнӕг. Тӕккӕ йӕ куыст ныууагъта ӕмӕ ацыди ӕндӕр регионмӕ, уый тыххӕй мӕ куыст бирӕ уыди, фӕлӕ йӕ ӕхца сын куыд кусынц, афтӕ нӕ фыстой. Мӕн дӕр регионмӕ ӕз иу мыртӕккӕ кусы ӕндӕр куысты бирӕты зонын, чи ацӕуы, уый тыххӕй мӕ гӕсгӕ уый раздӕр куыд уыди, мӕнӕ уым куы бадон, уӕд никӕдӕм фезмӕлдзынӕн. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома кӕйдӕр нӕ фӕнды хицауы бынаты ӕрбадын, зын куысты уый дӕр ӕмбарӕм, о. Алчи нӕ сарӕхсдзӕн разамонӕджы куыстмӕ. Стӕй ма бафиппайдта, бафиппайдтай, ома министры мызд 200 000 сомы йеддӕмӕ нӕу. Фӕндзай дӕр фӕуӕд. Фӕндзай дӕр фӕуӕд. Фӕлӕ Сусӕггаг дӕр нӕу, ӕртӕккӕ цы зӕгъдзынӕн уыцы ныхас. Ер зӕгъӕм ды, Батрадз, ныртӕккӕ уал хуымӕтӕг лӕппу. Машинӕ дын ис? Ис. Цавӕр ус хъӕрмӕйкӕ? Приора, советская, Приора. российская машина. Ер зӕгъӕм, бӕрнон куыст ӕрбадты, уӕд та дӕм цавӕр машинӕ уаид? Куыд аивынц сӕ мулк, хицауы бынаты чи рбады, уыдонӕн? Куыд аивынц йӕ хицауад? Зӕгъ ма мын, цавӕр машинӕтыл цӕуынц? Дӕуонӕй зынаргъдӕр сты ӕмӕ хуыздӕр? Зӕгъон, нӕ мӕ хицау ныртӕккӕ цы машинӕ цӕуынц, уыдон сты сӕ служебниктӕ, сӕ фылдӕрӕн. Сӕ сӕхи машинӕ сӕм нӕй, мӕ сты афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ туджы ӕргътӕ, фӕлӕ хицауадӕн куыд ӕмбӕлы, мӕнӕ хицауад хъуамӕ куыд цӕуой, афтӕ цӕуынц. Нӕ, нӕ сӕргълӕууӕг приорӕй куы рацӕуа, уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕнис. Уый дӕр раст нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ дзуаппӕй гыццыл иу фарс ацыдтӕ. Ды дӕр мӕ нӕ бамбӕрстай, Руслан? Ӕви ӕргомдӕрӕй зӕгъон? Бамбӕрстон, куыд нӕ Ӕмӕ уӕд куыд рауайы? Кӕд дӕ мызд, дӕ мызд нӕ фӕлӕ, ома, хицауы мызд фӕндзай мин сомы йеддӕмӕ нӕу, уӕд. Ӕххуырст машинӕ, ведомствойы машинӕ нӕ, фӕлӕ йӕхи машинӕ цӕмӕй балхӕна? Бирӕтӕн хуыздӕр вӕййынц, раст зӕгъыс, фӕлӕ бирӕтӕ дзы, ну, министры кой нӕ кӕн, уыдон нымадӕй цалдӕр йеддӕмӕ не сты. Ӕмӕ мах бӕлвырд уыдоны кой нӕ кӕнӕм. Уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, бынтон мӕгуыр ничи у. Фӕлӕ кӕйдӕрты дзы зонын, ӕмӕ уыцы бынатмӕ куы бацыдысты, уӕддӕр мӕгуыр адӕм нӕ уыдысты. Нӕ регионы сӕрдар дӕр мӕгуыр лӕгӕй нӕ бацыди уырдӕм кусынмӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уыцы бынатмӕ бахаугӕйӕ иууылдӕр схъӕзныг сты. Ӕцӕгӕн дзы алыхуызон дӕр вӕййы. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр нӕ программӕйы райдиан загътон, ома, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ иу исчи хицауадмӕ куы бафты, йӕ къухы фылдӕр ӕфтын куы райдайы, ӕмӕ ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, йӕ дзыпп гыццыл дзагдӕр куы кӕна, уӕд иннӕйы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый бафӕзмын фӕнды. Кӕд, мыййаг, уымӕн хъусӕм арӕх, афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ се ппӕтӕй, фӕлӕ арӕх, мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды, ӕз дӕр сарӕхсин, мӕн дӕр бафӕлварут. Мӕ гӕсгӕ хицауӕй кусын кӕй фӕнды, хицау уый афтид мӕнӕ паддзахады чи кусы, уый хицау афтид уый нӕу. Ис ахӕмтӕ ӕмӕ кӕд дӕ фӕнды хицауӕй кусын, налоговыймӕ бацыдтӕ дӕ гӕххӕтт радтай къуырийы фӕстӕ дӕ организацийы хицау. Ӕмӕ кӕд уыцы ныфс дӕм ис мӕ дӕм уыцы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ тых ис, ӕмӕ дӕ бон у хицауӕй кусын, уӕд ӕз кӕд дӕхицӕн компани ӕмӕ уым хицауӕй кус ме дарддӕр ахӕсс. Ӕмӕ дзы кусдзӕн, зонын ахӕм адӕм, ӕмӕ дзы мин адӕймаджы дӕр кусы, дыууӕ-ӕртӕ мины дӕр. Ӕмӕ скӕд дӕхицӕн мӕ дӕ уыдзынӕ хицау. Хицау уый афтид паддзахадон куыст нӕу. Ӕмӕ Ӕмӕ ма иу цыбыр фарста уӕ дыууӕмӕ дӕр. Бӕрнон куыст авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕны? Кӕцыдӕр рӕтты кӕндзӕни, уӕдӕ адӕм... Хицау кӕд адӕм дӕр ахӕй дӕр зондзысты ӕмӕ дӕ архайд, дӕ ныхас дӕр уӕззаудӕр уыдзӕни, хъусдзысты дӕм дӕ кӕстӕртӕ дӕр, дӕ алыварс чи уыдон дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕй дӕр. Хорз, фехъуыстон уӕ. Гыццыл фӕстӕдӕр нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Нӕ абоны программӕйы темӕ у «Мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды». Ӕмӕ хистӕримӕ дӕр, кӕстӕримӕ дӕр ныхас кӕнӕм ӕмӕ мӕ тынг фӕнды базонын, уӕддӕр фӕсивӕдӕй се ппӕт нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ цӕмӕ тырнынц хицауады куыстмӕ? Цы пайда сын у? Рекламӕйы агъоммӕ ской кодтам, ома бӕрнон кусджытӕн сӕ авналӕнтӕ ӕмӕ сӕ фадӕттӕ уӕрӕхдӕр сты ӕви нӕ. Фадат нӕ фӕци рекламӕйы размӕ, фӕлӕ мӕ ныртӕккӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм бӕрнон кусджыты мызд цавӕр у, уымӕ. Бӕрнон кусджыты мызд. Уыимӕ ӕрмӕст республикӕйы кусджыты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ федералон органты ӕмӕ структурӕты. Ӕмӕ куыд уынӕм ӕртӕккӕ плазмӕйы, афтӕмӕй рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ мызд у 120 минӕй гыццыл фылдӕр. Уыимӕ ис алыхуызон ведомствотӕ ӕмӕ уым мызд ноджы фылдӕр вӕййы. Йе зӕгъӕм, Уӕрӕсейы хицауады аппараты 240 мин сомы, администрацийы 236 ӕмӕ уымӕй гыццыл къаддӕр. Ӕппынкъаддӕр мызд у финансты министрады кусджытӕн 139 мин сомы. Ӕмӕ иуырдыгӕй сымахимӕ разы дӕн, ома зын куыст у. Хъуамӕ уой арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ, иу хатт та йӕ зӕгъдзынӕн, кӕстӕртӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ нӕ цӕрынц, кӕрӕдзийы фӕзмгӕйӕ. Ӕмӕ та ногӕй бафӕрсдзынӕн кӕстӕры. Фӕсивӕды уӕнг, фӕсивӕдимӕ арӕх ӕмбӕлыс ӕмӕ никуы сӕмбӕлдтӕ ахӕм цауимӕ, ома ды йӕ уыныс де мгар кӕмдӕр управленийы, службӕйы, цавӕрдӕр органты кусы ӕмӕ не ххӕссы. Фаг зонындзинӕдтӕ йын нӕй. Чидӕр ӕй ӕрбакодта ӕмӕ йӕ чидӕр ӕрбадын кодта уыцы бынаты. Фӕлӕ ды кӕнӕ ӕндӕр исчи хуыздӕр сарӕхсид. Никуы сӕмбӕлдтӕ ахӕм цаутимӕ? Йӕ ргомӕй куы зӕгъай, уӕд. Гердне куыд зӕгъон? Куыд у афтӕ? Ныртӕккӕйы фӕсивӕд афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ фӕсивӕд ныртӕккӕйы иуылдӕр сты ахуыргонд, иуылдӕр сты дипломтимӕ, кӕмӕ дзы иу и, кӕмӕ дзы дыууӕ и, кӕмӕ фылдӕр. Ма алкӕй дӕр фӕнды хицау бынатмӕ. Фӕлӕ хицау бынатмӕ афтӕ виппайды хъуамӕ куыд чи ӕвӕра. Дӕхи сӕрзондӕй хъуамӕ куыд бацӕуай виппайды хицауы бынатмӕ, хъуамӕ къӕпхӕнӕй къӕпхӕмӕ сабыргай схизай уыцы бынатмӕ. Мӕ куы схизай, уыцы афӕдзтӕм базондзынӕ уыцы сӕрзонд, уыцы куыст базондзынӕ ӕмӕ уӕд дӕ хъару бавзардзынӕ. Ӕндӕр ӕртӕккӕ мӕн куы сӕвӕрай исты хицауы бынаты, зыкы хауай, куы нӕ зонын, уыцы бынаты никуы куыстон. Ӕз дӕ цӕмӕй бафарстон, уымӕй та иу фарс цӕуыс. Никуы сӕмбӕлдтӕ дӕ карӕн фӕсивӕд ӕмӕ бӕрнон бынӕтты бадынц? Бӕрнон Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг куы ранымадтай, ома хъуамӕ къӕпхӕнгай цӕуа ӕмӕ ахуыр кӕна. Мӕнӕн мӕхицӕн зонгӕ ахӕм нӕ чи мӕ карӕн бӕрнон бынаты хицау чи кусы, ахӕм фӕсивӕд мын нӕй. Ерманӕй ӕргомӕй дзурыс. Ӕргом раст нӕ зӕгъын нӕй мын ахӕм фӕбал. Зонгӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтай? Хъусгӕ куы нӕ фӕкодтон, хъусгӕ фӕкодтон, уӕд афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕз хуыздӕр бакусдзынӕн, фӕлӕ ӕз зӕгъин, фӕдзурын афтӕ, ӕндӕр лӕг дзы хуыздӕр бакусид. Ӕмӕ мах ӕрмӕст дӕ кой нӕ кӕнӕм. Ӕз зӕгъын, ома ӕндӕр лӕг, чи бавзӕрста уыцы куысты хъуыддӕгтӕ, йӕ хорз дӕр, йе взӕр дӕр, мӕ чи зоны, куыд дзы бацархайын хъӕуы, уый. Ис дзы кӕстӕр кӕстӕр свӕрынц мӕнӕ хицауӕй, уӕд нӕ фӕрӕхсы. Ахӕй дӕр фӕзӕгъын, ме мбӕлттӕн дӕр, ме мгӕрттӕн, хистӕрӕн дӕр, кӕстӕрӕн дӕр, ома йӕ бынаты хуыздӕр хистӕр куы уаид, чи зоны, чи фӕкуыста цӕрӕнбонты куыст, уый йӕ хуыздӕр бакӕндзӕн ахӕй дӕр. Уый та... Батрадз, чидӕр нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕм байхъусӕм, кӕддӕра цы бафӕрсинаг у. Алло. Изӕр хорз. Алло. Алло, хъусыс мӕ? Гыццыл ма хъӕрдӕрӕй дзур дӕ хорзӕхӕй. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз, стӕй дӕ ном куыд у, уый дӕр ма мын схъӕр кӕн. Мӕ ном у Хетӕг, ӕмӕ мӕм ахӕм фарста и уазджытӕм дӕр, стӕй дӕумӕ дӕр, Жаннӕ. Значит, мӕнӕ бӕрнон бынӕтты чи кусы, ӕрдӕбон ды гыццыл раздӕр куыд загътай, уыдонмӕ цавӕр бартӕ ӕмӕ сын цавӕр фадӕттӕ и, уымӕ гӕсгӕ Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы афтӕ фӕзӕгъынц хионизм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хиуӕтты руаджы чидӕртӕ бынӕттӕ бацахсы, ӕмӕ гъер нӕ уазджытӕм цымӕ куыд кӕсы, стӕй сӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕнынц. Стыр бынат, зӕгъгӕ, бацахстой, ӕмӕ йӕм йӕ хӕрзӕфсымӕр кӕнӕ йӕ хӕрзхо, науӕд дӕр йе фсымӕр лӕппу ӕрбацыди ӕмӕ йын загъта, Ама фӕкӕс-ма мӕм дӕ хорзӕхӕй хорз бынат бацахсынмӕ, мӕнмӕ дӕр мӕ дӕуӕн дӕр райсом пайда уыдзынӕн, мӕ кӕрӕдзиуыл хӕцдзыстӕм искуыдтӕ цыдӕртӕ. Сергей цас раст у. Адӕймаг сӕрзондӕй куы нӕ хӕсса ӕмӕ ӕрмӕстдӕр мӕхион у, зӕгъгӕ, ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ йӕ куы сывӕрай хорз бынаты, уӕд уый цас пайда ӕрхӕсдзӕн адӕмӕн, уый. Бирӕтӕ ууыл цӕмӕдӕр Бузныг, бузныг, фехъуыстам дын дӕ фарста. Куыд уӕм кӕсы, Руслан, дӕуӕй мӕ фехъусын фӕнды дзуапп? Ды фендджындӕр. Хицауады чи кусы, уыдонӕй иу дӕр хъуамӕ ма уа, мӕнӕ ай кӕйдӕр хӕстӕг у, ӕмӕ уый тыххӕй йӕ сӕвӕрдтой. Алчи, чи дзы уыдон хъуамӕ иууылдӕр уой, мӕнӕ сӕрзонд ӕм цы и, стӕй йӕ бон кусын куыд уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ уый адӕмы, адӕммӕ кусы. Ер мӕнӕ мӕхи организаци куы уа, ӕз дӕр уым хицау, мӕ уым кӕй фӕнды дӕр сӕвӕр, уый тыххӕй мӕ уый дӕхи пайда у. Мӕ бирӕтӕ афтӕ нӕ фӕкӕнынц. Кӕд искӕй райсой, уӕддӕр иу-дыууӕ уымӕй фылдӕр нӕ. Иннӕтӕ чи кусы, уыдон сӕ фылдӕр сты пайда чи хӕссы, ахӕм. Мӕ хъуамӕ хицауады чи кусы, уыдон дӕр афтӕ хъуыды кӕной, мӕнӕ ай мӕхи хӕдзар кӕд у, мӕнӕ мӕхи Афтӕ дзы хъӕуы бакусын, мӕнӕ мӕхицӕн куыд скӕнин, афтӕ. Ӕз мӕхимӕ дӕр чи нӕ кусы, мӕ мӕнӕ хынджылӕг чи кӕндзӕн, уый мӕхимӕ дӕр нӕ райсдзӕн куыстмӕ, уый тыххӕй мӕ уый мӕнӕн у фыццаджыдӕр ӕвзӕр. Ер хицауады кусгӕ дӕр хъуамӕ афтӕ хъуыды кӕна адӕймаг. Фӕлӕ уӕддӕр ер чи фарста, уый куы рхъуыды кӕнӕм йӕ ныхӕстӕ, уӕд Не мбӕлынц ахӕм цаутӕ нӕ республикӕйы? Бахауы, ӕвӕццӕгӕн. Бахауы уый тыххӕй мӕ уӕддӕр кӕмӕ ис, кӕмӕн хион, кӕмӕн цы, мӕ ӕвӕццӕгӕн вӕййы ме бакӕнц куыстмӕ. Ӕз ӕрмӕнӕ арӕх фӕзӕгъын, нӕ фӕндӕгтӕм ма бакӕсут. Уыцы фӕндӕгтӕ чи аразы, уымӕн йӕхи кӕртмӕ куы бацӕуай, уӕд дзы ӕвзӕр конд никӕмӕ фендзынӕ. Цӕмӕдӕр ӕй уынджы та скӕнынц ӕвзӕр. Стӕй йӕ хӕдзары адӕймаг цалынмӕ йӕ хӕтӕлтӕ баива бынӕй, уӕдмӕ лоли асфальт нӕ сывӕрдзӕни. Горӕтмӕ та кӕсы мӕ йӕ абон саразынц, мӕ та иннӕ бон ӕрбауайынц, акъахынц ӕй, кӕм атоны, кӕм цы. Ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ кӕм куса, цыфӕнды куысты куы уӕддӕр афтӕ кӕна. Мӕнӕ ай кӕнын афтӕ, цыма ай мӕхицӕн кӕнын. Уӕд уыдзӕни Ӕмӕ ма адӕмӕн мӕ цы пайда. афӕрсын фӕнды, ер зӕгъӕм, цымыдисаг мӕм кӕсы. Ӕрыгоны куы сывӕрай исты куыстуаты хицауӕй, ер зӕгъӕм, ер дӕхӕдӕг цы дӕнцӕг ӕрхастай, уый нӕ фӕндӕгты уӕлцъар, уӕд ӕрыгон бӕстондӕр нӕ кусдзӕн? Ӕрыгон, ӕрыгонӕй нӕу, адӕймаг. Хистӕр уа, Ома йӕ кӕстӕр уа. номыл кусдзӕн, нӕ цӕмӕй мӕ хорз зӕгъой, цӕмӕй зӕрдӕхудт ма райсон адӕмӕй, цӕмӕй адӕмы пайдайӕн исты уа. Адӕм иуылдӕр алыхуызон сты, мӕ кусгӕ дӕр алыхуызон кӕнынц. Стӕй чидӕр... Карӕй нӕу уома, нӕ? Карӕй аххос нӕу. Хорз чи куса, уый кусдзӕни, кусын кӕмӕ нӕ цӕуы, та нӕ кусдзӕни. Стӕй ма арӕх афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ адӕймаг кӕцырдӕм хуыздӕр здӕхт уа, чи хорз дохтыр у, чидӕр та фӕндаг хуыздӕр сараздзӕн, чидӕр та ӕцӕгӕй хицауӕй бакусдзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыдис Боровиктор Тавридӕйы форумы куы архайдтой, уӕд нӕ? Ома, дам, кадрты резервы кой куы скодтой, уӕд цӕмӕн ӕвзарӕм уыцы иу домӕнтӕм гӕсгӕ ӕрыгӕтты? Уымӕн ӕмӕ чидӕр дохтыры куыстмӕ арӕхсы, чидӕр хорз разамонӕг у, чидӕр та иттӕг хорз фӕндӕгтӕ кӕны. Дарддӕр та мӕ ныхас цӕуыл акӕндзынӕн, уый ӕртӕккӕ бамбардзыстут. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕртӕккӕ равдисой нӕ режиссертӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ федералон органты разамонджытӕ цы карӕн сты, уый. Кӕсӕм сӕм? Цымыдисаг уӕм кӕсы? Мӕнмӕ дӕр. Сӕ фылдӕр сты, раст ӕмӕ ӕргом куы дзурӕм, уӕд дыууиссӕдз азӕй хистӕр. Йе ркуы афӕлгӕсӕм хицауады уӕнгтыл, уӕд Дмитрий Медведевыл цӕуы фӕндзай ӕртӕ азы, Татьяна Голикова йе мгар фӕндзай ӕртӕ азы. Ацы сылгоймаджы дӕр се ппӕт дӕр зонӕм, цӕуы йыл фӕндзай фондз азы, Колокольцевыл цӕуы фӕндзай авд азы ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрыл цӕуы фӕндзай фондз азы. Цӕй тыххӕй сӕ ранымадтон, уый дӕр тӕккӕ бамбардзыстут. Мӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕ хъуыдытӕ базонын фӕнддзӕн раздӕр Руслан дӕу. Иуырдыгӕй ӕрӕджы пенсимӕ цӕуыны кар фӕфылдӕр кодтой. Уый та уый амоны, ӕмӕ, зӕгъӕм, бӕрнон бынӕтты чи кусы, уыдоны пенсимӕ ӕрвитӕн нӕй. Иннӕрдыгӕй та афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ паддзахадон, муниципалон ӕмӕ ӕндӕр хиуынаффӕйады органтӕ хъӕуы ӕрыгондӕр кӕнын, цӕмӕй структурӕты уа ног туг, цӕмӕй ног хъуыдытӕ, ныфсхастдӕр фӕсивӕд ӕрбацӕуой, уӕндондӕр кусой, сӕхицӕн ном кӕной ӕмӕ кад, цӕмӕй адӕмы пайдайӕн исты аразой, Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕмӕ ды дӕр куыд загътай, Батрадз, афтӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ ис, ног технологитӕ, ӕмӕ фӕсивӕд уыдонимӕ хуыздӕр арӕхсынц. Уымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ сӕвзӕрд дызӕрдыггаг фарста. Иуырдыгӕй пенси исджыты кар аргъӕвтам ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр ӕрвитдзыстӕм пенсимӕ, иннӕрдыгӕй та нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бынӕтты ӕрыгӕттӕ кусой. Мӕнӕн ӕй мӕ зонд нӕ кӕрды, ды ма мын ӕй бамбарын кӕн. Махӕн фыццаджыдӕр нӕ цыдӕриддӕр тых ис паддзахадмӕ йӕ фылдӕр, уый хъӕуы арвитын уыцырдӕм, ӕмӕ нӕ экономикӕ рӕзын райдайа. Уый куы нӕ куса, уӕд мӕнӕ куыд зын уавӕры стӕм, афтӕ дарддӕр дӕр уыдзӕни. Советон Цӕдисӕн йӕ кӕрон уыди афтӕ, ӕмӕ адӕм иу ран бадтысты, никуыдӕм змӕлдысты. Мӕ размӕ нал цыди хабармӕ, сабыргай-сабыргай нӕхӕдӕг федтам, цы рцыди. Ӕртӕккӕ дӕр фӕсивӕд куыд нӕ архайа ӕмӕ куы нӕ кусой, размӕ куы нӕ цой, стӕй цыдӕриддӕр ног хъуыддаг и, пайда чи кӕны, уыдон куы нӕ кӕнӕм нӕ цардмӕ, уӕд та бынтон хорз нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ кӕй равдыстат, уыдонмӕ министерствоты фӕсивӕд бирӕ кусы. Ӕмӕ ӕнхъӕлдтон тӕккӕ уыдон равдисдзысты, бынтон ӕрыгӕттӕ ӕмӕ уым цы кусынц. Фӕлӕ цӕмӕдӕр уыдон нӕ равдыстой, ис дзы ахӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ зӕй куыд зӕгъын, адӕймаг куы куса, куыд ӕмбӕла афтӕ, уӕд ацӕргӕ адӕймаг дӕр йӕ бон у бакусын, фӕсивӕд дӕр, фӕлӕ фӕсивӕдӕн уӕддӕр ӕнцондӕр у. Сӕ сӕр дӕр ӕнцон хуыздӕр кусы, арӕхсгӕ дӕр тынгдӕр кӕнынц ӕмӕ змӕлынц. Ома Владимир Путин дӕр ахӕм фӕндон нӕ бахаста, цӕмӕй фыццаджыдӕр аразӕм кадрты резерв, иннӕрдыгӕй та структурӕтӕ фӕӕрыгондӕр кӕнӕм. Уый афтӕ загъта, ӕмӕ фергомдӕр кӕн, фӕлӕ афтӕ сӕ сӕргълӕууӕг сӕ сфӕру. Ӕмӕ нӕй ахӕм дӕнцӕгтӕ, зӕгъӕм, губернатортӕй ӕрыгон лӕппуты кӕй кӕм сӕвӕрдта, 44 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмты. 45 азы ӕргом. 44 уый бынтон ӕрыгон нал у. Мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады министрыл дӕр цӕуы. Сывӕллон нӕу, фӕлӕ ӕрыгоны кар, фӕсивӕды кары нырма. 40 ӕви 42 азы йыл цӕуы. Ну, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уый дӕр хуымӕтӕджы адӕймаг у, мӕнӕ уынгӕй ӕрбацыдимӕ. Схицау и, фӕлӕ науи та у ӕрыгон лӕппу. Адонимӕ абаргӕ уый бирӕ ӕрыгон. Батрадз дӕр дзырдтай ды дӕр. Уыцы лӕг архайдта уыцы хъуыддаджы, ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы куысты сӕргълӕууӕгӕй сӕвӕрдтой ӕндӕр. Хицауад равдыстат уыцы бынаты мӕн дӕр мӕ Руслан дӕр йе сӕвӕрай, уӕд мӕ гӕсгӕ нӕ сарӕхстыстӕм, нӕ федтам уыцы хъуыддаг, куыд дзы архайгӕ уынын. Уымӕ уыдон стыр хицӕуттӕ сты, мах та гыццыл дӕлдӕр чи уыдонӕй лӕууӕм. Сымахмӕ гӕсгӕ дзы уым ӕрыгон лӕппутӕ нӕй? Ис дзы? Уымӕ йӕ сымах фӕрсын, мӕхӕдӕг нӕ дзурын. Сымахмӕ мӕнӕ нӕхи хицауад ӕрыгон, ну, цас ӕрыгон сты, мах ӕрыгон кӕй хонӕм, Дыууиссӕдз азы онг. Уыдон фӕсивӕдыл нымад сты. Дыууиссӕдз азы онг дзы ӕртӕккӕ бирӕтӕ кусы. Ме рдхӕрдтӕй дӕр дзы чидӕртӕй мӕм дзы иу бон-иу куыд загъта, уый йӕхӕдӕг ахӕм амалхъом адӕймаг у, йӕхимӕ цыдӕр производство тедтӕ уыди ӕмӕ ӕртӕккӕ кусы хицауад. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, ер ӕхцайӕ ер цы зын уавӕр дӕн, афтӕ, дам, раздӕр нӕ уыдтӕн. Мӕ зын мӕ иууылдӕр ардӕм куы тырнынц, мӕ, дам, Раздӕр мӕхиуыл куыстон. Ме зыдтон, мӕнӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй куы кусон, уӕд мӕ мызд фылдӕр кӕны, мӕ фылдӕр бакусын. Ныр та, дам, бӕрнон бынаты кусын, галстук ӕрбацӕуын, хицау дӕн, фӕлӕ, дам, цас фылдӕр кусон, уыйас, дам, мӕ дзыпп фылдӕр нӕ кӕны, уый тыххӕй мӕ ам мӕнӕ мызд исын, уымӕй уӕлдай. Ӕркӕсыс, ӕрдӕбон цы мыздтӕ равдыстам, ома федералон органтӕ цы мызд исынц, уыдон та кӕмӕдӕр бӕллиццаг кӕсынц. Ӕмӕ уый бӕллиццаг Ирыстоны кӕсынц. Мӕскуыйы уый ахӕм дынджыр мызд нӕу. Мӕскуыйы бирӕтӕ исынц уымӕй фылдӕртӕ. Ӕртӕккӕ кӕ хъуыды кӕнай махӕн паддзахады сӕрдары куы райсай, уӕд бирӕ адӕм и ӕмӕ уымӕй фылдӕр исынц. Уый мӕ нӕ барын никӕй. Фӕлӕ мӕнӕ мыздмӕ гӕсгӕ ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ уымӕй фылдӕр исынц. Батрадз, дӕу дӕр мӕ бафӕрсын фӕнды, цыбырӕй кӕд дӕ боны уыд. Ӕрдӕбон загътай, ома мӕ бон нӕ бауид, зӕгъгӕ, исты тыхджын кӕнӕ ведомствойы сӕргъы ӕрлӕууын. Фӕлӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй дӕ исты бӕрнон разамонӕг йӕхимӕ райсид хӕдивӕгӕй, ӕххуысгӕнӕгӕй, йӕ дӕлхайады кусӕгӕй ӕмӕ дӕ цӕмӕй сахуыр кӕна. Ома, раздӕхдзынӕн та нӕ ныхасы райдианмӕ, Владимир Путин куыд загъта, афтӕмӕй хистӕртӕ кӕстӕртӕн сӕ фӕлтӕрддзинад амоной. Фӕндид дӕ афтӕ? Ныхас дӕр дзы нӕ куыд нӕ фӕндид. Исынц? Исынц, зынӕ схъӕр кӕндзӕн афтӕ ӕмӕ ӕз ныртӕккӕ дӕр дӕн парламенты депутаты помощник. Фӕсивӕдон парламенты уӕлдай ма. Мӕ иумӕ архайӕм, фӕкӕсынӕм, йӕхӕдӕг цы архайд, цы фӕндагыл цӕуы, уымӕ дӕр ӕз дӕр фӕкӕс, кӕм ын зӕргӕххӕттӕ скӕнын, кӕмдӕр ын зӕргӕххӕттӕ уырдгӕй бахӕссын. Дӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуы, уӕд ын зӕгъыс? О, куы нӕ фарӕхсын, куы нӕ фарӕхсын, йе фыццаджы мӕхӕдӕг, йӕ ай мӕнӕ нӕ зонын, куыд скӕнгӕ, уӕд ын ӕй бацамоны. Йе афтӕ куы фӕзӕгъы, уый афтӕ бакӕн, уӕд ын зӕгъын, ома афтӕ куы скӕн, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид, фӕлӕ уӕддӕр ныхас уый ууыл баззайдзӕн, куыд зӕгъа, афтӕ, фӕлӕ фӕсивӕдимӕ куы вӕййы нӕ хабар, уӕд зӕгъдзӕн сӕхсӕн дӕн, мӕ ома федтон, афтӕ куы скӕниккам, уӕд хуыздӕр у, мӕ байхъус, мӕ уый мӕ байхъусы, ӕз уымӕ байхъусын. Афтӕ нӕ куыст цӕуы, нӕ куыст иумӕ цӕуы. Мӕ ма ӕрдӕбон загътат, хицауад, хицауад хистӕр у, фӕлӕ министрадты та кӕстӕртӕн. Йӕ парламентмӕ ӕз иу хатт фӕсивӕды фӕндзай процентӕй фылдӕр сты ӕрыгон фӕсивӕд лӕппутӕ. Уый кӕм? Парламент, правительстве нӕхимӕ. Республикӕйы. Ер афтӕ загътай, 45 аз кӕй дӕр ӕрыгон у, уӕд афтӕ куы райсӕм, уӕд та 70 процентӕй фылдӕр сты ӕрыгӕттӕ. Уӕд та ноджы фылдӕр сты, нӕ? Кӕд афтӕ зӕгъыс, уӕд. Хорз. Ӕртӕккӕ та цалдӕр минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр» ныхас кӕнӕм ӕмӕ нӕ абоны темӕ у «Мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды». Цымӕ цӕмӕн? Нӕ уазджытӕ сты Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Габысты Батрадз. Рекламӕйы агъоммӕ цӕуыл ныхас кодтам? Ома, авналӕнтӕ цавӕр сты? Фӕндид ӕрыгон лӕппуйы фӕлтӕрджын хицаумӕ хӕдивӕгӕй акусын ӕмӕ йӕм сахуыр кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иннӕрдыгӕй та мӕ ӕртӕккӕ цӕуыл ахъуыды кодтон, ивгъуыд рӕстӕджы уыдис, уӕвгӕ алы рӕстӕджы дӕр паддзахадӕн вӕййы цавӕрдӕр пропагандон куыст ӕмӕ идеологон. Иу, дыууын, ӕртын азы размӕ куы афӕлгӕсӕм, цы куыст цыди, ууыл. уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй ӕмӕ кусӕг адӕймаг кадджын уыди. Уӕд КПСС ӕмӕ съездтӕм ӕвзӕрстой хуыздӕр кусджытӕ, заводты, фабрикты, фосдарӕн къабазы, зӕхкусджыты. Ӕмӕ уыдысты депутаттӕ. Ныр нӕ депутаттӕм куы ркӕсӕм, уӕд сӕ фылдӕр сты мулкджын ӕмӕ хъӕздыг адӕм. Ивгъуыд рӕстӕджы, зӕгъӕм, кинематографмӕ куы ркӕсӕм, уӕддӕр фӕсивӕд киномӕ нӕ кӕсынц телевизормӕ уӕлдайдӕр, ӕмӕ дзы фылдӕр кӕй ӕвдыстой. Заводты кусджыты, фосдарынады къабазы, инженертӕ, дохтыртӕ, цы кинонывтӕ ирддӕрӕй разынынц, уыдоны Девчата, Высота, Нӕхи, Сбереги башня, Ах, Любовы дӕр ма постхӕссӕджы дӕсныйад равдыстой. Ӕмӕ уарзондӕр хъайтар уый у. Ныр та кинотӕм куы бакӕсӕм, уӕд дзы кӕй уынӕм? Гӕртамисджыты, чи никӕмӕн ницы акӕндзӕн, ахӕмты, хъӕздыг адӕмы, хицауады, рӕсугъд машинӕтыл чи распас кӕны ӕмӕ йӕ дзыпп дзаг кӕмӕн у, уыдоны. Ӕргомӕй куы зӕгъӕм, уӕд ныртӕккӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, телеуынынад ӕмӕ интернет тынг парахат сты ӕмӕ сӕ фӕсивӕд уынынц. Кӕстӕртӕ дӕр сӕ уынынц. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, кӕй сӕ фӕнддзӕн бафӕзмын ныртӕккӕ? Батрадз. Загътай, раздӕр уыдис хицауадмӕ ӕвзӕрстой совхозы, колхозы чи йӕхи хорз чи равдыста, уыдон ис фырты хицауад бынаты. Уӕд уый ма рох кӕнын, уыди раздӕр социализм, ныр та у демократи. Мӕ ныртӕккӕ демократи куы ратӕлмац кӕнӕм уырыссагау, уый у власть народу. Мӕ уый афтӕ у, мӕ ныртӕккӕ та сты уыцы колхозы бизнесментӕ. Ӕмӕ уыцы власть народа иннӕрдӕм куы разилӕм, уӕд народ чи у? Ныххатыр мын кӕнӕд мӕ уырыссаг Народ, чи йӕхиуыл бацархайдта, уый. Дӕхиуыл хӕбонизӕрмӕ хӕссай, уӕд ӕгайдӕр дӕ хицау ничи ис, дӕхиуыл архай. Чи кӕй нӕ уадзынц, ныртӕккӕ бизнес скӕн. Ас, нӕ сӕрлӕууӕг Битарты Вячеслав Ӕмӕ уый хъуамӕ дӕ туджы ма уа, ды арӕхсыс амалхъомдзинадмӕ, ӕз нӕ арӕхсын. Ӕмӕ уӕд ӕз народмӕ нӕ хауын? Хауыс, нӕ республикӕйы ахӕм бынат Центр поддержки предпринимательства. Ардӕм бацмӕ дӕуыл алцыдӕр дӕ сахуыр кӕндзысты. Нӕ мӕ фӕнды амалхъом уон. Чи зоны, ӕз дӕн хорз дохтыр, чи зоны, ӕз дӕн замманай хъугдуцӕг, чи зоны, мӕнӕн иттӕг хорз картоф ӕрзайдзӕн, кӕнӕ та мӕ зонадон куыст кӕнын мӕ фӕнды. Уӕд ӕрмӕстдӕр амалхъомдзинадӕн ды сӕ фарс цӕмӕ хӕцыс, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыдоны цӕмӕ банымадтай адӕмыл? Афтӕ зӕгъӕм, ӕркӕсут. Бизнесментӕ, уыдоны нӕ хъӕуы сымахӕй афтӕ хорз картоф чи ныссадздзӕн ӕмӕ йӕхимӕ медицинский центр чи скодта, уый нӕ бахъӕудзӕн хорз дохтыр сымахмӕ гӕсгӕ. Дӕ ныхӕстыл дӕхӕдӕг гыццыл хинӕй рацыдтӕ. Цӕмӕ рацыдтӕн? Афтӕ загътай, власть народу ӕмӕ ранымадтай ӕрмӕстдӕр амалхъом адӕмы. О. Уыцы амалхъом адӕм, хуымӕтӕг адӕмы нӕ исынц, сӕхи хорз чи арӕхсы. Ӕмӕ размӕ чи рацӕудзӕн, уыцы амалхъом адӕймагыл чи кусы, уый ӕви сӕ сӕргъы чи лӕууы, уымӕн Хицау чи сси, уый дӕр хуымӕтӕг бынатӕй байдыдта кусын. Се ппӕт дӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ, иууылдӕр медицинский центртӕ ӕмӕ быдыртимӕ нӕ райгуырдысты. Алкӕмдӕр Уый дӕ хъуыды у, уый дӕ хъуыды у хорз. Руслан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Махӕн, мӕнӕ кӕй ранымадтай Советон Цӕдисӕй нырмӕ цард тынг аивта. Ӕмӕ раздӕр депутат йӕхӕдӕг дӕр кусгӕ кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дӕр уый тынг хорз уаид. Ӕмӕ депутат кусгӕ кӕнид, ӕмӕ мӕнӕ хъӕуы цыдӕр сымбырд ӕмӕ цӕуылдӕр бауынаффӕ кӕнд аздысты, сымбырд сты ӕмӕ уыцы уынаффӕ рахастой. Мӕнӕ нӕхимӕ республикӕйы сӕ фылдӕр афтӕ сты. Бирӕтӕ дзы мызд нӕ исынц. Комитеттӕ чи кусы, уыдон йеддӕмӕ иннӕтӕ мызд нӕ исынц, сӕ фылдӕр кӕмдӕр кусынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц, бауынаффӕ кӕнынц, цӕуылдӕр схъӕлӕс кӕнынц ӕмӕ дарддӕр сӕ куысты кой фӕкӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый растдӕр у. Дзӕгъӕл паддзахадон ӕхца дӕр нӕ хъӕуы хардз кӕнын, уӕд Уӕрӕсейы иууылдӕр афтӕ куы уаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид. Уый тыххӕй мӕ Ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, депутаттӕй ӕвзарын кӕй хъӕуы, хуымӕтӕг кусджыты ӕви йӕ бон кӕмӕн сси, уымӕн? Депутаттӕн тӕккӕ сӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй ӕвзӕрст ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ цыдӕртӕ схардз кӕна, цыдӕр ресурстӕ. Хца дӕр хъуамӕ схардз кӕна, науи дӕр цыдӕртӕ баныхас кӕна, адӕмӕн феххуыс кӕна, уый тыххӕй ма мӕнӕ Амырык райсӕм, уыдон, уыдоны кой фӕкӕнынц, мӕнӕ уыдон, уыдонмӕ бирӕтӕ тырнынц. Уым кӕй фӕнды куы взарой, уӕддӕр йӕ фӕстӕ лӕууы партитӕ, йӕ фӕстӕ лӕууы хцаджын адӕм ӕмӕ йӕ фӕстӕ лӕууы чи йӕм фӕкӕсы ӕхцайы, уый фӕстӕ дарддӕр дӕр цӕуылдӕрты фӕархайынц иумӕйагӕй. Ӕмӕ махмӕ дӕр тӕккӕ раздӕры хуызӕн ӕвзӕрстытӕ нал и, фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕмӕй дӕр равзарой, тыххӕй цыдӕртӕ бакусын хъӕуы. Мӕнӕ бынтон цӕмӕй адӕймаг иу сом дӕр мацӕуыл схардз кӕна ӕмӕ йӕ равзарой, Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ уый арӕх нӕу. Ома ӕвзӕрстыты агъоммӕ хӕрдзтӕ ды уыдоны кой кӕныс, нӕ? Бирӕтӕ схардз кӕнынц, кӕм фӕндаг саразынц, кӕм дзы саразынц, уый тыххӕй. Телефонӕй нӕм чи рбадзырдта, уый ныхӕстӕ та ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Хуымӕтӕг адӕм сты иуылдӕр парламенты. Чи рбадзырдта, уый йӕ хионизм схуыдта, хатырӕй мын уыд, ома хиуӕттӕ кӕрӕдзийӕн не ххуыс кӕнынц парламентмӕ бахауынӕн. Ӕртӕккӕ афтӕ конд у, ӕмӕ парламентӕн ӕви йе рдӕг, ӕви кӕмдӕрты ӕнӕхъӕнӕй дӕр ацӕуы партсписокӕй. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Уый тыххӕй ма адӕймагӕн йӕхи куы нӕ зона ӕмӕ куы нӕ равзарай, мӕнӕ Ирыстонӕй иу депутат ис, ӕмӕ ӕрбацыдысты адӕм, схъӕлӕс ыл кодтой мӕ зонынц, мӕнӕ ацы лӕгыл мах хъӕлӕс кодтам, ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕм исты фарста куы уа, уӕд мӕнӕ ай мах номӕй йӕ бон у дзурын. Ӕмӕ куы нӕ куса, уӕд дыккаг хатт нал схъӕлӕс кӕндзыстӕм. Хатгай уӕддӕр иу равзӕрстой, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг ӕмбары. Ныртӕккӕ та дзы и партитӕ, ӕмӕ партийӕн, партийӕн адӕм фӕзонынц, мӕнӕ фыццаг ӕртӕ чи сты, уыдон арӕх вӕййынц хъуыстгонд адӕм, иууылдӕр сӕ зонынц, мӕ уыцы ӕртӕ адӕймагыл схъӕлӕс кӕнынц. Дарддӕр ма йӕ фӕдыл уыдон кӕй бакӕнынц, уыдоны фылдӕр хатт ничи фӕзоны. Мӕнӕ мах парламенты дӕр ис ахӕм адӕм, Мӕскуыйы та, ӕвӕццӕгӕн, ноджы фылдӕр, ӕмӕ дзы вӕййы ахӕм адӕммӕ. Уыдон уырдӕм куыд бахаудысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ дӕр нӕ зонынц. Уый тыххӕй мӕ цӕуынц списокӕй. Фӕлӕ ӕртӕккӕ царды конд афтӕ у, афтӕ цӕуынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕй дӕр куы взарой хицӕн, уӕд уый хуыздӕр уаид. Идеологийы кой куы кӕнӕм, уӕд та? Идеологи та ӕртӕккӕ нӕм ага, цавӕр идеологи, уый мын зынгомау у зӕгъын. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр кӕд уыди, уымӕ ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ раивдзыстӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕртӕккӕ идеологи афтӕ ӕмӕ адӕймагӕн мӕнӕ йӕ цард хуыздӕр скӕн. Нӕ идеологи хъуамӕ алцыдӕр куса ууыл, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ цард уа хуыздӕр. Мӕнӕ ӕз афтӕ фӕзӕн, депутат уа ӕви стыр хицау уа, уымӕн йӕ мызд хъуамӕ уа барст иухуызон йӕ хорз бакуыстӕн. Мӕнӕ кӕд ӕз экономикӕйы министр дӕн, уӕд хъуамӕ мызд исон мӕ экономикӕ, куыд уымӕ гӕсгӕ. Кӕд хъӕуон, цы равдыстай, уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ адӕймаг, кӕд нын ӕппынкъаддӕр мыздуртӕккӕ иуӕндӕсмӕрдӕг мины, уӕд хъуамӕ Газпромы хицау куыд иса цалдӕр миллионы бонмӕ. Хъуамӕ гыццыл афтӕ нӕ зӕгъын, иууылдӕр сӕ иухуызон скӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕу, чидӕр хуыздӕр кусы, фӕлӕ бынтон афтӕ дӕр хъуамӕ ма уа. Цы куыд бакуыста, уымӕ гӕсгӕ? Куыд бакуыста, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дохтыр ӕмӕ стыр хицау паддзахадӕй чи ис ӕхца, уыдон хъуамӕ афтӕ ма уа, амӕн туман у йӕ мызд, уымӕн та у миллион. Мӕнӕ паддзахады Стӕй паддзахадмӕ цы хца ӕмбырд кӕны, уый дӕр гыццыл ӕндӕрхуызон хъуамӕ ивд уа, ӕмӕ нӕ экономикӕ уӕддӕр хъӕуы кусын, цӕмӕй нӕм иуӕндӕсмӕ ӕрдӕг мины мыздтеттӕ ма уа, уый. Хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ исой сӕ царды фаг ӕндӕр, баулӕфӕн дӕр, ӕмӕ ма йӕм гыццыл цыдӕртӕ хъуамӕ баззайа, мӕнмӕ гӕсгӕ. Йе рдӕбон дохтырты кой скодтай, медицинон центрты кой дӕр ракодтам. Ӕмӕ мӕ афӕрсын фӕнды, куыд уӕм кӕсы, ныртӕккӕ разамонджыты хсӕн сылгоймӕгтӕ фылдӕр кӕнынц? Уымӕ гӕсгӕ бирӕ фылдӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ арӕхдӕр уынӕм. Раздӕрӕй сӕ ӕртӕккӕ Ерма уӕдӕ статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркӕсӕм, нӕ? Программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ куы федтон, уӕд гыццыл бадис кодтон, уый фӕстӕ куы ахъуыды кодтон, уӕд уӕвгӕ бамбарӕн сӕ ис. Уӕрӕсе у иунӕг бӕстӕ, сылгоймаг разамонджытӕ фылдӕр кӕм кӕнынц, ахӕм. Ӕмӕ къабӕзтӕм гӕсгӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕппӕтӕй фылдӕр сылгоймаг разамонджытӕ сты ахуырады, стӕй фӕстӕдӕр цӕуынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады. фысымуӕтты, финансты, риелтор ӕмӕ транспорты ӕппынфӕстагмӕ. Ӕмӕ цӕмӕ загътон, раздӕр бадис кодтон, уый фӕстӕ ахъуыды кодтон. Уӕвгӕ сусӕггаг дӕр нӕу, мӕ алы хатт дӕр афтӕ уыди. Скъолаты, рӕвдауӕндӕтты, больницӕты, амбулаториты хицӕуттӕ сӕ фылдӕр уыдысты сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ та сӕ кӕрӕдзиуыл куы абарӕм, уӕд мӕ базонын фӕнды, хуыздӕр чи кусы, бӕстондӕр, сылгоймӕгтӕ ӕви нӕлгоймӕгтӕ? Цы хъуыддаджы? Цы ранымадтам уыдоны? Ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, сӕхи фылдӕр кӕм ӕвдисынц, уым? Ныхас дӕр дзы нӕй, ахуырады, мӕнмӕ гӕсгӕ, сылгоймаг уӕддӕр раздӕр дзы нӕлгоймагӕй тых ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кусынц фыццаджыдӕр. Мӕ сылгоймаг сывӕллонимӕ куыд бацархайа, афтӕ мӕм гӕсгӕ нӕлгоймаг уыйас не суыдзӕнис. Фӕлӕ ныртӕккӕ медицинӕйы дӕр бирӕ хъуыддӕгты абон дӕр сты сылгоймӕгтӕ, нет та нӕлгоймаг. Райсӕм хирургтӕ сӕ фылдӕр сты нӕлгоймӕгтӕ. Уый тыххӕй дзы хъӕуы хъаруйы куыст. Кӕмдӕр къух райвазын хъӕуы, кӕмдӕр ӕй растдӕр бавӕрын хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ сылгоймаг ӕвзӕрдӕр сарӕзта. Разамонӕджы куыстӕй фӕрсын фылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ сарӕхсид уым дӕр сылгоймаг. Ныхас дӕр дзы нӕй. Руслан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Бирӕ зонын сылгоймӕгтӕ разамонджытӕ. Мӕхимӕ гӕсгӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕнӕ тынг иумӕйагӕй куы райсай, уӕд нӕлгоймаг гыццыл бӕркадджындӕр бакусы хицауы бынаты. Фӕлӕ уый афтӕ... Йӕхицӕн бӕркадджындӕр ӕви адӕмӕн? Йӕ куысты, йӕ куысты бӕркадӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ нӕлгоймаг уый тыххӕй хуыздӕр бакусдзӕн. Уый зӕгъӕн нӕй, адӕймагӕй йӕхицӕй кӕнгӕ у. Фылдӕр кӕимӕ куыстон, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уыдтон уӕддӕр нӕлгоймӕгты. Фӕлӕ сылгоймаг дзӕбӕх бӕрнон бынат хицауӕй чи кусы, ахӕмтӕ дӕр зонын ӕмӕ нӕй зӕгъӕн, мӕнӕ сылгоймаг куы уа, уӕд хабар хорз нӕу, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Адӕймагӕй йӕхицӕй бирӕ кӕнгӕ у. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ мӕ фӕнды уӕддӕр, цӕмӕй цыбырӕй хатдзӕгтӕ скӕнӕм уӕ дыууӕ дӕр, уӕ дыууӕйы хъуыдытӕ дӕр мӕ базонын фӕнды. Уӕддӕр программӕйы темӕ у Мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды. Кӕд разы дӕ уыцы хъуыдыимӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕй ахӕм ныхӕстӕ арӕх хъуысынц, зӕгъгӕ, уӕд дӕм куыд кӕсы, цӕмӕн афтӕ? Фӕсивӕдӕй зуй арӕх фехъусын хынджылӕгӕй. Мӕн дӕр хицауӕй кусын фӕнды. Кӕй фӕнды, уый бацӕуӕд, мӕ кусӕд ӕртӕккӕ нӕ загътон. Ис кусын хицауад, кӕд дӕ фӕнды паддзахадон хицауадӕй кусын, уӕд та дӕхи равдис. Ӕртӕккӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ и, волонтертӕ, партитӕ, алы хъуыддӕгтӕ ис, ӕппӕт хсӕнады организацитӕ ӕмӕ уым дӕхи равдис. Ӕмӕ архайгӕ кӕмӕ дӕ фендзысты, афтӕ чи дзы уыдон ӕртӕккӕ сӕ фылдӕр сты, мӕнӕ адӕм кӕй зонынц, уый. Стӕй чи архайы хсӕнады, уыдон уынынц ӕмӕ агурынц. Арӕх мӕм ӕрбадзурынц мӕ бафӕрсынц, мӕнӕ нӕ ёсырдӕм исты адӕймаг хъӕумӕ, цымӕ ды та кӕй зӕгъдзынӕ, мӕнӕ кӕй ӕрбакӕнӕм хӕстӕгдӕр хицауадмӕ. Бирӕты сӕхи нӕ фӕфӕнды. Фыццаг мӕм диссаг касти, фӕлӕ ӕртӕккӕ бирӕты сӕхи нӕ фӕфӕнды, уый тыххӕй мӕ куыд фӕзӕгъынц, куыст дзы ӕртӕккӕ ис тынг бирӕ, ӕмӕ дзы афтӕ сайыны фадӕттӕ та ӕртӕккӕ бирӕ нӕй. Ӕз ӕй куыд фехъусын, ӕз ӕй куыд фехъусын, афтӕ. Мӕхӕдӕг Хъусгӕ нӕ, ды уӕддӕр рейдты ӕрзилыс Бирӕ къаддӕр и. Мӕнӕ раздӕр цы уыди, уымӕй бирӕ къаддӕр бӕлвырдӕй зӕгъӕн ис, мӕнӕ мӕхӕдӕг цы зонын, уымӕй бирӕ къаддӕр. Раздӕр цы уыди, уымӕй. Хорз, Батрадз, ды та? Ныртӕккӕйы фӕсивӕды Руслан разагъта, хынджылӕгӕй фӕзӕгъынц мӕн хицауӕй. Мӕ ме мбӕлттӕ, мӕ зонгӕтӕ, фӕнды сӕ кусын, мӕ сӕ куыстӕн уа, сӕ куыст уа бӕркад. Куыд загътам разӕй, 11 мӕрдӕгыл нӕ, фӕлӕ цы бакуса, уымӕн ын бафидой. Мӕнӕ ёйбӕрц бакуса мӕ хъаруйӕн, ёйбӕрц бафидой, мӕ зӕрдӕхудты ма баззайа, иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Кӕд дӕ фӕнды хицауы бынатмӕ, уӕд архай дӕхиуыл. Бонӕй-бонмӕ мӕ дӕ исчи фендзӕн. Ды абон дӕ хуымӕтӕг кусӕгмӕ куы кусай, дӕ дӕ хицау фендзӕн. Раздӕр дӕхӕдӕг дӕр куы загътай, ома алы хатт фадат нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ бынӕттӕ карджын адӕм бадынц, ӕрцахстой сӕ. Ӕмӕ пенсимӕ дӕр нӕ цӕуынц, ӕмӕ дӕуӕн дӕр размӕ ацӕуӕн нал ис. Ахӕм адӕм, ахӕм адӕм дӕр федтон, 75 азы ӕлцомӕн абон дӕр ма бады йӕ куысты. Йӕ хӕдивӕг та у мӕнкарӕнргон лӕппу. Лӕппу дӕр скӕна, бынат ын нӕй мӕ архайы. Фӕлӕ уымӕй дӕр пайда ис, уыцы хистӕрмӕ кӕсы, Мӕ райсом бон уыцы хистӕр йӕ бынат куы суӕгъд кӕна, уӕд ӕй зондзӕн. Уыцы хистӕрӕй цы базыдта, цӕуыл сахуыр ис, мой дӕр йой фӕндагыл ацӕудзӕн. Ома, зӕгъӕн ис, хӕдивӕг уӕвгӕйӕ цы фӕлтӕрддзинад райсай, цӕуыл сахуыр уай, уый, ӕмӕ ма йыл куы бафтауай дӕ ног зондахаст, нӕ ног ахуырад, уӕвгӕ ӕртӕккӕ ныры дуджы ахуыр кӕнӕм се ппӕт дӕр, уӕд уый фӕстӕ ноджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисдзынӕ ӕмӕ иугӕр адӕмы бӕрны бацыдтӕ, уӕд хуыздӕр кусдзынӕ. Хъасдзынӕ. Ахӕм у уӕхӕцӕг. Хъуамӕ уыцы бынаты базӕронд ау, ахӕм фӕсивӕд не мбары. Мӕнӕ ам бадын, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цалынмӕ нӕ хистӕрыл сӕдӕзы сыххӕст ма ацӕуа, уымӕ цӕмӕ хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ам размӕ нӕ цӕуы, уӕд иннӕ ранмӕ рад дӕ гӕххӕтт ӕртӕккӕ бирӕ амӕлттӕй ма архайгӕ кӕ. Цӕмӕ хъӕуы иу ран бадынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цалынмӕ исчи ацӕуа. Кусын хъӕуы Еуӕды хистӕры ӕмӕ кӕстӕры хъуыдытӕ дӕр фехъуыстат, зонд нын бацамыдтой, дарддӕр та алчи йӕхицӕн уынаффӕгӕнӕг. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.